Pero m'a perde dos aña. Bo ta kom. Hallo! Un bia mas bo t'ei, mi tambe t'ei. Welkom un bia mas. Prome ku nos kuminsá mi ke chèk un kos ku bo. Bo a subscribe kaba? Tin un boton ei bou nan bou dje video, si. Un kos manera un bèl, si. Klik riba dje i pidi tur bo hendenan pa nan tambe klik riba dje. Bon? Ok, bon. Bon, awor nos por kuminsá. I mi ta sigui mesora ku nos tema pawe. Nos tema pawe ta, Mi por pèrdè mi bendishon? Bo sa hopi bieu ta bisa, Sè, si un ko ta pa mi, ta pa mi ta. Si Dios tin un ko pa mi, yo hende un pokito e fe mi. Anto el a pone mi pensa. El a pone mi pensa, anto mi di, Hmm, koki ta un bon kos pa nos papia over di dje. Anto mi ta bai ku bo den e siguiente Bijbeltekst. E siguiente Bijbeltekst ta den Predikadornan tres, unu te ocho. Mi ta les'é pa bo. E ta bisa, Tur kos tin su ora i su tempu, tur kos aki na mundu. I e ta sigui menshoná ora pa nanse, ora pa muri, ora pa planta, ora pa koba, saka fo'i tera, ora pa mata hende, ora pa kura, ora pa basha bou, ora pa konstruí, ora pa yora, ora pa hari, ora pa tene luto, ora pa baila, ora pa planta piedra, ora pa pone pa pone nan huntu, ora pa brasa, ora pa kita fo'i otro, ora pa buska. I ora pa regisná, ora pa warda, i asina ta sigui bai, e ta sigui bai, bai, bai. Te na versíkulo ocho, e ta sigui bai. Dus e ta bisa bo ku tin un temporada pa tur kos. I mi ta kere ku hopi bia nos ta sinta warda, nos ta sinta wara ku e pensamentu ei, si un kos ta di mi, mi no ta pèrdé. Tende, manera mi a bisa bo par e siman pasá, bo mes a mira ku si bo tin un idea i bo no hasi nada kuné, tende, Dios ta revelá otro hende e mesun inspirashon ku bo haña, pasobra nos tur ta hendenan kreativo. Ku otro palabra, bo ta bin mira i komprondé ku tin bendishon ta mará na un temporada i ta mará na un tempu. Anto si abo disidí ku bo no ta hasi nada kuné, si abo disidí ku den e tempu ei bo no ta tuma akshon, e temporada ta pasa. Ke meni na momento ku nos ta keda sin hasi algu for di e punto di bista ku, ai, bo sa ta di mi e ta, bo sa e plan aki ami hañ'é, no e ku aki ta mi bendishon e ta, anto bo no ta tuma niun akshon riba dje, Tin kos ku Dios tin pa bo ta mará na un sierto temporada. Tin un benefisio, tin un oportunidat ku Dios tin pa bo, e ta mará na un temporada. Anto si abo den e temporada ei no tuma akshon, abo ta pèrd'el. Pasobra e ta bisa tin un tempu pa tur kos. Nos ta kaba di lesa e, tin un tempu pa tur kos. Ke men si bo ta keda warda, si bo ta keda bira, si bo ta pèrmití duda tuma over, si bo ta pèrmití miedu tuma over, si bo ta pèrmití Falta di sèn, tuma over. Si bo ta permití yen'é pa bo mes, tuma over. Bo tempu, bo oportunidat, e kos ku Dios tin pa bo, por ta e por pasa bai laga bo. Bo ta komprendé? Ke men di loke mi ke bisa bo ta ku tin un tempu pa tur kos. Sí, bo bendishon, tin bendishonnan ta mará na un sierto temporada, ta mará na un sierto tempu i Dios ta wardando abo pa bo hasi algu. I si temporada pasa, Ayo bo bendishon. Anto esei ta nifiká ku nunka mas lo bo no hañ'é? Esei ta nifiká ku Dios lo no habri porta pa bo? Ey, tende, Dios ta bisa ku e ta Dios ta bisa ku e ta un bon Tata. Dios ta bisa ku e ta un Tata fiel. Dios ta bisa ku bo por konta semper kuné. I e ta bisa den e siguiente Bijbeltekst tambe. Den Joel dos 25 e ta bisa bo ku e lo debolbé bo tur loke bo a pèrdè. Ke men Dios ta asina fiel ku asta ora bo pèrdè un bendishon pasobra el a sali for di e tempu ku Dios ta tin stipulá pa bo òf pasobra abo no a hasi nada, bo no a tuma akshon, bo no a hasi loke Dios ta pidi di bo, bo no a lanta i aktua. E ta bisa abo ku no preokupá pasobra abo mi ta debolbé bo tur loke bo a pèrdè. Ke men pa abo ku a sinti ku bo sa mi a pèrdè mi tempu, mi a pèrdè mi bendishon, mi seizun a pasa. Tende, Dios ta asina fiel ku e ta rekor e ta duna bo bèk tur loke bo a pèrdè. Ke men no preokupá p'esei. Pero pa abo ku ta sinta warda bisando ku ta mi bendishon, si Dios tene pa mi, mi wende un pokit'e fe mi, si ta pa mi e ta. Dios ta bisando bo ku tende, tur kos tin su tempu. Bo ta komprendé? Ke men si bo ta sinta no hasi nada, si bo ta sinta ku bo idea, si bo ta sinta ku bo deseo, ku bo ta sinta ku bo plan, si bo ta sinta ku bo deseo pa famia, deseo, tin un tempu pa tur kos. Pasobra ami tambe, bo sa tin bia bo ta sinti manera bo ta supos hasi un kos awoki, bo ta supos hasi un kos, pero bo ta laga tur kos den bo mente, miedu, duda. Ami a laga miedu, duda. Falta di di konosementu m'a laga stroba mi. M'a laga stroba mi na momentu ku mi a sinti. Segun mi a sinti fei dos aña pasá ku mi mester a ranka sali ofishalmente i ranka sali krese ku mi negoshi. I m'a permití tur e kosnan ku mi a kabi menshoná bo ei stroba mi. Anto mi ta mira kon Dios ta bezig ta formando un oportunidat nobo pa mi. Pero m'a pèrdè dos aña. Bo ta komprondé? P'esei ami ta bisando bo ku no pèrdè tempu. No pèrdè tempu. Ban p'e, lanta, hasi uso di e oportunidat ku Dios ta dunando bo pa bo hasi bo negoshi, pa bo hasi bo soño bira realidat, pa bo trae bo soño i hasi kosnan grandi. Dus ku esei mi ke bisa bo, lanta tuma akshon, pone kosnan den práktika paso Dios lo sali pa bo. Los yo bek bo op. Danki pa wak e video aki, mi ta kontentu ku abo wak te final. I te otro un bia ku Dios ke. Kòrda subscribe, konta pon hendenan pa nan subscribe i asina nan ta pèrdè nada.